Слепцоваҕа 70 сааһын туолбутунан бииргэ үөрэммит үөлээннээхтэрэ итии-истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдэллэр. Уран тарбахтаах биһиги доҕорбут норуот маастара аатын чиэстээхтик сүгэр. Олус кэрэ саха, хотугу норуоттар көстүүмнэрин, киэргэллэрин, туттар малларын, араас кэрэ быһыылаах саҕынньахтары оһуордаан, ойуулаан тигэн, улуус, өрөспүүбүлүкэ быыстапкаларыгар ситиһиилээхтик кыттар. Ыраах олорон төрөөбүт Көбөкөҥҥүн аатырда сылдьаргынан эйигинэн киэн туттабыт, холобур оҥостобут. Үөлээннээхтэриҥ мэлдьи истиҥник ахтар, саныыр, араас мындыр оҥоһуктары, киэргэллэри бэлэхтииргин күндүтүк саныыбыт, махтанабыт. Баҕарабыт эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, дьиэ кэргэниҥ күүстээх тапталыгар угуттанан, уһун, дьоллоох олохтон диэн туох баар бары үтүөнү Любовь Семеновнаҕа аныыллар. Орто Халымаҕа олорор норуот маастара күндү таптыыр ийэлэригэр, эбээлэригэр, эдьиийдэригэр, балтыларыгар Любовь Семеновна Слепцоваҕа төрөөбүт күнүнэн истиҥ эҕэрдэлэрин ыыталлар. Эйиэхэ чэгиэн-чэбдик туругу, өссө да айа-тута сылдьаргар дьоллоох уһун үйэни. Эйиэхэ сүбэҥ-аман, көмөҥ иһин истиҥ махталбытын тиэрдэбит. Сахалыы һырлаччы һыллыыбыт, бэйэҥ бааргынан эрэл кыымын саха һырыт диэн алгыыбыт тиэх тыллары тиэрдэллэр, оҕолоро, сиэннэрэ, күтүөттэрэ, куораттан Маюровтар, Орто Халыматтан Михайловтар, Намтан аймахтара Федотовтар, Орто Халыматтан Слепцовтар, Уус Алдантан Охлопковтар, Волковтар. Күөрэгэй барахсан ыллаама.